se siente muy bien. El cable se le puede sacar. Esto. Muy bien, ahora tenemos una idea de cómo se ve el teclado conectado. Jaja, nice. Esto sí que se siente nice. Ok, esto está nice. Esto se ve buenísimo. Si a usted le gusta este video, espero, ¿verdad? Dele un like bien grande. Que Dios los bendiga.